去一个旅游景点前会先爬文看别人的文章吗？游记吗？SK 游记是什么？是游记吗？越南文叫做北游记，很好看的电视剧哦。不是啦，游记，游记指的是记录或那个游览的见闻还有经历的文章。哦，我懂了。其实我常常也会做那个游记。然后有个故事很可笑的，因为我跟森妮有一次我们要去什么内湖的西湖市场逛逛和吃美食，所以我们上网搜索西湖美食，然后你知道吗？结果会出来什么杭州西湖美食啊，然后还有苗栗还有西湖巷，对对，我懂，因为中国的西湖太有名了。不知道你以前在越南有没有看过《白蛇传》的电视剧？它是一个很有名的神话故事啊。一定看过了，然后越南文叫做《寻探下白蛇》，很好看，我很喜欢。但是为什么你问？因为你是青蛇阴青，没有啦，我没有那么美。我要说的是，因为那个法海他把那个什么白素贞镇压在雷峰塔里，然后那个雷峰塔就在西湖哦。原来如此。然后你知道吗？越南，在越南河内那个最大的湖叫西湖。我第一次听说，那你去过吗？我没有去过，但是我去过内湖的西湖啦。了解。那你去一个景点前会想要看什么？会自己一个人去吗？然后你会什么时段去呢？然后我问你下雨的话你还会去吗？CK， 你一次性问那么多的问题，我怎么可以回答呢？不过我打算下个礼拜会和森妮再次去士林的官邸，希望不太多人。你们不是才去不久而已吗？那边的景色真的那么迷人？是因为2月18号会有士林金什么郁金香展，然后会展出来自荷兰呢，然后日本的郁金香。你看，在国内不要出国就可以看到异国的景色，真好哦。我记得我2018年啊，在荷兰就看过那个郁金香的花海，哇，真的是色彩缤纷，然后我觉得那个景色很优美，非常难忘。我觉得现在我们在台湾疫情还受控，能够去踏青赏花真的好幸福好浪漫。对啊，所以一定要去。当然。Halo semuanya, selamat bergabung kembali di kelas Mandarin Guru Colin. Setelah menonton video Si Hei dan Stella, sekarang kita akan masuk ke 5 kosakata dan 2 kalimat. Kita masuk ke kosakata yang pertama, yaitu adalah 爬文, melihat postingan yang sebelumnya. 爬文, melihat postingan yang sebelumnya. 爬文, melihat postingan yang sebelumnya. Kosakata yang kedua, yaitu adalah 游记, catatan perjalanan. 游记, catatan perjalanan. 游记, catatan perjalanan. Kosakata yang ketiga, yaitu adalah 电视剧, drama. 电视剧, drama. 电视剧, drama. Kosakata yang keempat, yaitu adalah 故事, cerita. 故事, cerita. 故事, cerita. Dan yang terakhir, kosakata yang kelima, yaitu adalah 景色, pemandangan. 景色, pemandangan. 景色, pemandangan. Setelah mempelajari 5 kosakata, sekarang kita akan masuk ke 2 kalimat. Kalimat pertama yaitu 郁金香花朵艳丽多姿深受人们喜爱. Bunga tulip cantik dan berwarna-warni dan sangat populer di kalangan orang-orang. Sekali lagi, 郁金香花朵艳丽多姿深受人们喜爱. Bunga tulip cantik dan berwarna-warni dan sangat populer di kalangan orang-orang. Terakhir, 郁金香花朵艳丽多姿深受人们喜爱. Bunga tulip cantik dan berwarna-warni dan sangat populer di kalangan orang-orang. Sekarang kita masuk ke kalimat kedua, yaitu 古代诗人
常在晚上透过看月亮表达情感。Penyair kuno sering mengungkapkan emosi mereka dengan melihat bulan di malam hari. Sekali lagi, 古代诗人常在晚上透过看月亮表达情感。Penyair kuno sering mengungkapkan emosi mereka dengan melihat bulan di malam hari. Terakhir, 古代诗人常在晚上透过看月亮表达情感。Penyair kuno sering mengungkapkan emosi mereka dengan melihat bulan di malam hari. Nah, itu adalah 5 kosakata dan 2 kalimat yang saya ajarkan hari ini. Sampai jumpa lagi di kelas berikutnya. Bye-bye.